faufaʻa ʻia ʻimi te rāveʻa ʻia tuʻuhia teie vaʻa i roto i ʻĀfirita, nā mua, mai te peu ʻaita e ravehia terā tuhaʻa, ʻaita tātou e tāpae. Te vaʻa, e te ʻāmuitahiraʻa o te tūʻaro e o te rehe a Manu teie tāhōʻē nei tō rāua pūai nō te paʻapaʻaraʻa i te vaʻa mataʻeinaʻa, te vaʻa atoʻa ra o te hau, tautoʻoraʻa te faʻaōraʻa i roto i te tūʻaro nui. Nō tā tātou mau upoʻo parau atoʻa i teie pō i Singapour, tuhaʻa o te faʻaʻapuraʻa o te māʻa i te tanuraʻa o te tiare faʻatiʻahia i niʻa i te mau fare tahua, tā tātou e hiʻo mai i teie pō, mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa ʻāpī o teie tau. ʻĀreʻa i te mātete māpurua paraita tē ʻimi ra tō te faʻatereraʻa i te taʻata hoʻohoʻo inaha 12 vāhi hoʻohoʻoraʻa o te vata, e ʻite mai ra tātou, mea au aʻe nā te feiā hoʻo māʻa i te tiʻa atu i te tāpati. Terā mai, nā Poroeha, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati 31 nō te ʻāvaʻe Māti. ʻIritiraʻa i tā tātou parau ʻāpī mahana pae ra, ʻua haʻamanaʻo na tātou te parau o te pohe, te faʻatātauroraʻahia te Metia, toru mahana i muri mai te auraʻa ra i teie mahana nei, te tiʻafaʻahouraʻa, te upoʻotiʻaraʻa ia te pohe i niʻa i te ora, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, e i roto i teie nei pāroita Tatorita e vai ra i te tuhaʻa nō Taravao, nā roto i te hau, tō teie atoʻa hui faʻaroʻo, haʻafaufaʻaraʻa i te parau o teie mahana, ʻoia hoʻi te ʻōroʻa Pāta, noa atu ā ia te faʻaotiraʻa o tei ravehia e te Pāpā Roma, nō teie nei arataʻi nō rātou, tei haʻapaʻo mai nei teie nei ʻōvine, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pāpeʻepeʻe nei, Davidson Bennett. E tāpati nō te tiʻafaʻahouraʻa teie o te Metia, tōna upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pohe, e Pāta atoʻa ra. Noa atu i niʻa i teie pāpaʻi, te faʻaararaʻa te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia Tatorita, ei haʻapāpūraʻa i te faʻaotiraʻa a Roma nō te metua vārua ʻato. ʻAita te faʻaotiraʻa i haʻaparuparu i te faʻaroʻo o teie nūnaʻa, nā hoʻi ʻo rātou tei haere mai faʻahanahana i te Pāta. Pāroita nō Taravao, haʻapaʻohia e te perepitero Mondon, ʻua hau i te matahiti. ʻUa faʻaoti ʻo Roma i tāna faʻaotiraʻa. ʻAita atu tā mātou i te ʻāpeʻeraʻa i te reira, nōʻu nei, ʻaita vau i ʻite i te hohonuraʻa o teie ʻohipa. Tāʻu rā, e te pāroita nō Taravao nei, ʻo te tuʻuraʻa ia i teie taeaʻe i roto i te pure. I teie tāpati poʻipoʻi nei, tōrīrī te ua, tāpaʻo nō te hau i te fare pure Māfatu Moʻa nō Māria, tō Faʻaone, e tō Pūeu, tei ʻāmui mai nō teie haʻamoriraʻa. Terā mai hoʻi māhau tātou haere mai ai i te mātete māpurua paraita teie parau huru rau e piti taʻata tei faʻaruʻe mai i teie nei hopeʻa hepetoma nei nā roto ia i te ʻati purōmu, e piti atoʻa ra nā niʻa i te fauraʻo piti huira, hōʻē i roto i teie nei ʻoire nō Punaʻauia ia te piti i Moʻorea ia, 10 atu ra ia taʻata ʻo tei pohe mai, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, 2024. Mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, haere tātou i Papeʻete, tē ʻimi ra tō te faʻatereraʻa o te mātete nō Papeʻete i te feiā hoʻo i te ʻāvaʻe, mai te monirē, haere roa atu i te tāpati, 12 rahiraʻa vāhi, ʻua vata, tē tiʻaturi ra te ʻoire i te feiā tautai, ʻaore rā te feiā faʻaʻapu nō te tītauraʻa i te mau ʻairaʻa māʻa, te mea rā, e ʻitehia ra, te tāpaparaʻa ia te taʻata i te tāpati nō te hoʻoraʻa i tā rātou mau māʻa, e haʻamau nā te tumu, pāhonoraʻa nō teie pō faʻaineinehia mai, Esther Paro-Cordette. Te faufaʻa o te māʻa, te paraparau ʻāfaro-roa-raʻa nā muri i te feiā hoʻo, fārereiraʻa mātauhia e te taʻata i te tāpati. Te reira tauturu atoʻa e terā mau feiā tāʻia, e te mau feiā tanu māʻa. 5000 hoani o tā te mātete e fāriʻi nei i te tāpati, hoʻonahia te feiā tautai nō te mātēnaʻa. Teie te vāhi tīria te moni. Mea ʻoe nā mātou hoʻi haʻapaʻo mai hoʻo. Roaʻa ana mai te moni haere pauroa hoʻi i roto i te pūtē. Tāmau noa teie taʻamuraʻa i te feiā e faʻatāmaʻa nei ia tātou, e tautoʻoraʻa teie a te mātete. Pae atoʻa ra vāhi hoʻoraʻa faʻataʻahia nō te feiā tautai, e nō te feiā faʻaʻapu. Les producteurs auront, en majorité. Teie feiā tōroʻa, e maʻa noa tā rātou e ʻāfaʻi mai i te mau taime atoʻa e hoʻo. Taʻa noa atu te taua e topa riʻi mai, ʻua rau rā te māʻa e tōna faito teitei. Produits en gamme de qualité. Teie rā hoʻo i te māʻa mai te monirē e tae atu i te tāpati, mea fifi roa nō te feiā tautai e te feiā faʻaʻapu. Tē faʻaʻohipa nei te rahiraʻa i tō rātou tōroʻa ātea ia Papeʻete. Ia mātou tāia te mahana, hana nei ʻa hoʻi mai hoʻo. E oti, ʻa hoʻi. Ia, tāia, oti, ʻa mea pepe. E te hona tō mātou taime, e roiroi tō mea ātea. Tāʻu faʻaʻapu pauroa te semaine haere atu i te faʻaʻapu. E tanu au, ok? E tanu au, vaere, haʻamaitaʻi. E tāpū, dimanche o taime, hoʻi noa taime te semaine, haere mai au dimanche ʻua hoʻo. Teie nei haere ai ʻo, nā i haʻapaʻo tāʻu faʻaʻapu. Hitu atoʻa rā vāhi hoʻoraʻa faʻataʻahia nō te feiā rimaʻī, hoʻo tiare, hāmani hei, mea tanotano noa te moni ʻamuraʻa māʻa, 1375 farāne tae atu i 6600 farāne te mētera tuea, hōroʻahia haere roa i te 15 nō ʻēperēra i te feiā tōroʻa, nō te faʻatae i tā rātou mau aniraʻa i te faʻatereraʻa nō te mātete nō Papeʻete. Terā haere mai tātou i te pae nō te reva, tē ʻua tuʻuhia Maʻareva mā i raro aʻe i te faʻaararaʻa o te ʻūpuatau, nō te iho ia vāveʻa pūai mai teie atu mahana, e tae atu i teie mahana toru nei, piha ʻohiparaʻa atoʻa rā tō te tōmitera teitei, teie poroʻi atoʻa nei teie nei huiraʻatira, faʻatae mai i te mau tere, i tua atu, ʻua ʻite hoʻi ia tātou, nō teie vāveʻa. Haere tātou i Raʻiātea i roto hoʻi i te tuhaʻa o te faʻaʻapuraʻa o te māʻa e ravehia ra e Pascal Fourmont, taʻata ʻeu faraoa teie i te mātāmua, e ʻua fāriu ra i te tuhaʻa o te faʻaʻapuraʻa o te māʻa huru rau i teie mahana nei, ʻia tae i te taime ʻoʻotiraʻa, te huero o teie mau māʻa o tāna i rave nei, faʻaʻaerea, e te hōroʻaraʻa atoʻa nā te taʻata, mā te ʻore e faʻaʻaufau, ʻo Roni Moffatt tei fārerei roa atu iāna. I Raʻiātea, mātau maitaʻihia ʻo Pascal Fourmont nō tāna mau faraoa monamona. ʻUa faʻaea rā i teie mahana, inaha, ʻua maʻi atoʻahia ʻoia i te ʻohipa faʻaʻapu, i roto i tōna ʻāua, ʻua rau huru māʻa tupu e māʻa hotu tāna i tanu. ʻUa rau huru te māʻa vī, te carambole, te māʻa tūvava, te māʻa pomme étoile e te ʻāvōta. E i te mau poʻipoʻi atoʻa tei roto vau i tāʻu māʻa faʻaʻapu iti, 47 huru māʻa tōmāti tāʻu, ʻaita vau e tanu nei nō te tanu faʻarahi, mea au ra nāʻu taua māʻa ra, e ʻua rau huru te ʻū, te reʻareʻa, te matie, te tārona, te ʻereʻere, e te ʻuteʻute, e te puatau. E mea hoʻi ia te ʻōporo. Donc, comme on adore ça, nous, Teie māʻa ʻōporo 15 tumu tei tanuhia. Cette activité-là qui consiste à E tanu i tā ʻoe iho māʻa, ʻaita atu ai, nā ʻoe ʻatuʻatu e tae roa atu i te ʻoʻotiraʻa. Occupation qui soit, hein. ʻAita anaʻe teie mau māʻa e pau te ʻamu, e faʻaherehere ʻo Pascal i te mau huero. E mea horoi nā mua, titiʻa, tāraʻi, tuʻu i roto i te tahi pūʻohu ʻūrina, faʻaherehere atu ai i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. Nadine, tē hiʻo ra ʻoe i te huero, e aha? Manaʻo atoʻa ra ʻoe e haʻamata te ʻohipa faʻaʻapu? Écoute, jusqu'à présent, je ʻUa ʻite ʻoe, eia vau e manaʻo nei ē, e ʻere au i te mea ʻite i te faʻaʻapu i te māʻa. Nā roto rā i te haʻapiʻiraʻa a Pascal, e maraʻa. Te toe aʻe o te mau huero e mea ʻōpere nā te huiraʻatira, teie ia mau pūʻohu e vai ra i roto i te mau mōhina i te fare ʻoire nō Puohine, faʻanahoraʻa tāmoni ʻore. Te hiaʻai o Pascal, ʻia peʻe atoʻa te huiraʻatira i teie faʻanahoraʻa, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Rā mai, nā reira tātou i te tere atoʻa i Singapore i roto i te ʻoire pū, rave rahi te mau fare tahua, rave rahi atoʻa te mau tiare, tumu rāʻau o tei tanuhia nō te pārururaʻa hoʻi i te ahu, ʻia riro atoʻa rā ei vāhi mātaʻitaʻiraʻa nā te manihini, i raro aʻe i te mau tāmaru ʻua patu atoʻahia te rauraʻa o te mau huru rāʻau faʻatupuhia, ʻua ʻī te tāpaʻi atoʻa o te mau fare tahua i te mau hōtēra i te tiare, te uru rāʻau i roto i te ʻoire, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie i te tanuraʻa i te māʻa, te tumu ia i ferurihia i te tahi mau rāveʻa tanuraʻa, i te mau rāveʻa hoʻi rā nō teie tau, mai tā Mary Teato e Thomas Chabrol e faʻataʻa mai tātou. Tei rāpae i te ʻoire nō Singapore te haʻamauraʻahia teie faʻaʻapu raro aʻe i te tāmaru. I ʻō nei rau te huru o te māʻa tei faʻatupuhia, mai te basilic, te origan, te rauota matie e te rauota popaʻa. I raro aʻe te tāmaru faʻaʻohipahia te tanuraʻa hydroponique, ʻaita e repo, eʻita atoʻa te huru o te reva e haʻafifi i te tupuraʻa o te māʻa. Inaha, ʻua haʻamauhia te mau mātini haʻapūveivei-raʻa mataʻi nō te tāpeʻa i te faito o te anuvera. Haʻamau atoʻahia te mau rāveʻa ʻāpī nō te pīpīraʻa i te māʻa. Farm space in Singapore has I Singapore nei, mea naʻinaʻi roa te mau vāhi faʻataʻahia nō te faʻaʻapu. Te auraʻa, 1%, te mau tuhaʻa fenua e nehenehe e faʻaʻapu, nō reira, tītauhia e ʻimi te rāveʻa nō te faʻatāmaʻa ia mātou. Find solutions to it. E tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi tō Albert i mūtaʻa ra. I teie mahana nāna e fāriʻi i te rātere e te mau hoani, e hinaʻaro ra e ʻamu i te mau māʻa hotu. Faʻaʻohipa-atoʻa-hia teie faʻaʻapu ei mauihaʻa haʻapiʻiraʻa nā te mau tamariʻi, inaha te tautoʻoraʻa a te ʻoire nō Singapour, faʻahotu ā-tau te faʻaʻapu nō te uʻi nō ananahi. I te pae nō te pape, ʻaita e fifi, tē vai ra te mau fāriʻi nō te haʻaputu i te pape. We have to make use of whatever resource we have. Tītauhia ia mātou e haʻaputu i te pape nō te faʻatupu i te māʻa, mea fifi te pape i ʻō nei. Tītauhia e haʻaputu i te pape ua nō te pīpī i tā mātou mau māʻa. Right, to use to grow vegetables. I Singapour, i raro aʻe i te tahi mau fare e huru naʻinaʻi, nō te naʻinaʻi i te tuhaʻa fenua, e faʻatupuhia te mau rauota i roto i te tahi mau vairaʻa ʻūrina, haʻamauhia i niʻa i te mau paʻepaʻe, ʻaita te faʻanahoraʻa i taui ʻia faʻaauhia i te mau faʻaʻapu huru rahi. The production capacity every day, I think. E 5 tane māʻa tā mātou e tāpū nei i te mahana hōʻē. E, ʻoia mau, e 5 tane i te mahana hōʻē, terā rā ʻia ʻite mai ʻoe, ʻaita e navaʻi. But it's still not enough. Tei pāpū i raro aʻe i te fare ʻie, taʻa noa atu te mataʻi nō te tāpeʻa i te faito o te ānuvera, tē vai atoʻa ra te parau nō teie mōrī, nō te haʻavitiviti te tupuraʻa o te māʻa. E iho tātou i te faʻaʻapu, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, ʻia au hoʻi te vaʻa i roto i te tūʻaro, i te hōʻē mahana, ʻia rahi atu ā ia te mau fenua e rave nei i teie nei tūʻaro nō teie taime nei, 32 rahiraʻa fenua i niʻa i te 80, tē toe ra te tuhaʻa ʻĀfirita, ʻaita rā te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa e haʻaparuparu ra, haʻapūai, nā roto i te mau aroa, haʻapūai atoʻa ra i roto i te tuhaʻa atoʻa o te haʻapiʻiraʻa, maoti atoʻa ra te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, te rehe a manu, tei toro atoʻa mai te rima, terā mai te mau tātararaʻa. ʻO tō tātou huaʻai nō ananahi. ʻA hohou te vaʻa. Te vaʻa, te tumu ïa o te matuturaʻa manaʻo a teie nahoʻa. Te tōmite tūʻaro, ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa, te mau ʻoire hoʻi, mai roto atu ia te rehe a manu, mau ʻoire mai Papenoʻo, Taiʻarapuma, Tevaiuta, Papara, nō reira mai hoʻi te vaʻa. Hoʻi mai tātou i niʻa i te hōʻēraʻa mātāmua roa, ʻo Mairenui mā ia te mau pupu ʻaito, ʻo Te Haupoʻo, ʻo Vairaʻa, ʻo Mataia, ʻo Papara. Terā te mau ʻoa i tāvevo mai i terā ra tau, tā mātou atoʻa e hinaʻaro ra ʻia hoʻi mai tō rātou parau i roto i te parau o te vaʻa. ʻIa te vaʻa Havaiki nui noa, te vaʻa atoʻa nō te autaeaʻeraʻa e nō te paturaʻa, te tahi ʻōpuaraʻa nō te nūnaʻa ʻia hōʻē ʻōna i roto i tōna parau. Hau te vaʻa tae atu ai te tūʻaro nui, te vaʻa mataʻeinaʻa nā roto ia i te mau aroa e te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa ʻite tātou e ʻere pauroa te mau tamariʻi e nehenehe rātou e haere i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te mea mea ʻōfou. Nō reira mātou e manaʻo e paepae teie faʻanahoraʻa, nō teie mau tamariʻi nā mua roa, nō te tuʻu ia rātou i roto i te parau o te vaʻa, o te hiroʻa tumu, o te pae o te nātura. Matahiti 2010 tō Jean-Pierre Bory, ʻohiparaʻa nā niʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau e te tōmite tūʻaro nui nō Farāni, haere roa atoʻa i te tonoraʻa i tā tātou feiā hoe. Mai ia Hinatea Bernardino i Monaco, ʻo ʻoia tei māʻiti faʻahouhia. Essayer de regrouper un peu. Tē toe ra ia tātou teie tuhaʻa ʻĀfirita, tē vai ra ʻo Maroc, tē rave nei i te ʻohipa hoe vaʻa, ʻaita rā e ravaʻi nei, e haʻapūai taua fenua ra. Des participants pour le vaʻa. Maoti teie rāveʻa, ʻia ʻitehia te vaʻa, i te fenua nei, 200 tiʻahapa rahiraʻa pupu hoe, 32 fenua e rave nei te tūʻaro. ʻIa tuʻu te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻaʻite ia rātou, ʻo vai tātou, ʻo vai tā tātou tūʻaro māʻohi, e nāhea tātou nehenehe e faʻaʻanaʻanatae te mau fenua, ʻia ʻāpeʻe mai te tūʻaro o te vaʻa. I ʻĀfirita, i Maroc, ʻua tae atoʻa te vaʻa i reira. Te tiʻaturiraʻa teie nahoʻa, ʻia faufaʻahia atu ā tā tātou tūʻaro. Te mauraʻa e tō te ara, tē ʻaravihi atoʻa ai ʻo Charles Villerme. Nāna i faʻaona i te vaʻa, i te pae o te tūʻaro nui a te mau huma, i Rio i te matahiti 2016. E pauroa terā mau feiā tā mātou i roto i te mau faʻanahoraʻa i te ao taʻatoʻa nei, te parau nō te vaʻa hōrue, e ānei atoʻa, e teie paʻi te mahana, e nehenehe vau e ʻāfaʻi tāʻu ʻōfaʻi nō te patu teie faʻanahoraʻa. Te vaʻa, nā roto i te mau fārereiraʻa Peace and Sport i Monaco i teie ʻāvaʻe Tītema. Tuhaʻa atoʻa ia Jean-Pierre Bory, ʻauhau teie ʻōpuaraʻa, mai roto mai te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa. Terā, e tē tūʻaro atoʻa i teie mahana nei te hope roa raʻa teie Polynesian Battle Games i te tahua vairaʻa, toru mahana vaʻu tūʻaro tei faʻanahohia, parau te ʻamuraʻa tāpau, te hororaʻa, te hoeraʻa e te ʻau, pūʻohuraʻa, faʻaineinehia mai nō teie nei pō Merete Ato, Désiré Teivao. Teie te mahana hopeʻa o te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games. Hora 8 te haʻamata faʻahouraʻa te mau tataʻuraʻa. Hōʻē puʻe i te pae tātahi, e te tahi i te pae ʻamuraʻa tāpau. Inanahi nei ʻua ʻau rātou nā niʻa i te paddle, mau tūʻaro ʻaita te rahiraʻa i mātau i roto i te faʻanahoraʻa CrossFit. Nō teie taime tē niʻa ʻo Hinatea i te tiʻaraʻa mātāmua, toe rā toru tuhaʻa i reira vau e pāpū ai e tāpae ānei. ʻAita vau i mātau i te rahiraʻa o te mau tūʻaro, mai te paddle. ʻAita atoʻa vau i mātau i te horohoro i te pae tātahi, mea fifi atoʻa, rahi te taime i tō mātou ʻau noa raʻa, ʻaita roa atu vau i mātau. Mea faʻahiahia roa rā, e hāhā iho ā i muri mai. Tano ra, nō te haʻamaitaʻi atu ia i te faito. Nō mātou te fā ʻia ʻāpeʻe mai i te taʻata, nō rāpae ānei, nō te fenua atoʻa rā, e heiva tūʻaro teie nō te CrossFit, nō te tītiʻaraʻa mai i te māʻona pāutuutu roa aʻe nō Pōrīnetia. I te tuhaʻa ʻamuraʻa tāpau faito master i te pae o te mau vahine ʻo Sophie, nō Raʻiātea mai, tei upoʻotiʻa mai. E i te pae o te mau tāne, ʻo Raʻimana ia te ʻaito. ʻAita e parau nō te matahiti mai te peu e hinaʻaro ʻoe e haʻamata, faʻatanohia te teiaha o te tāpau e te mau faʻaineineraʻa, i au i tō ʻoe tino, nā te taʻata faʻaineine e arataʻi iā ʻoe. ʻUa hinaʻaro vau e tāmata, e aha te huru māuiui i roto i te roaraʻa o nā mahana e toru atoʻa ra, mai tāʻu mau hoa i te matahiti maʻiri. Rāveʻa teie nōʻu nō te haʻamaitaʻi i tōʻu faito, e nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻaita tōʻu taime faʻaineineraʻa i māuʻa. ʻUa tae rahi mai te taʻata nō te tauturu i teie mau māʻona tā te rauti e māuruuru nei. Te CrossFit, e tūʻaro pāpū teie nō te ea. E maitaʻi ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa, teie nei, faʻahiahia roa vau i te faʻaroʻoraʻa i te taʻata ē, e haere mai nei e tauturu i te mau māʻona. Putapū roa te ʻāʻau, nō tō rātou hoʻi maitaʻi, e te tautururaʻa ia i te tahi e te tahi. Terā te huru mau o te taʻata Tahiti, taʻata maitaʻi roa. Nō te Polynesian Battle Games matahiti 2025, tē feruri nei te tōmite i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻia rahi atu ā te feiā e hinaʻaro nei e tāmata i teie tūʻaro. Terā, mai Vairaʻi, i Moʻorea atoʻa tātou nō te piti o te mahana hororaʻa teie i niʻa i te hōʻē ātearaʻa, 42 kirometera, nā ʻaito te matara mai te pae o te mau tāne, Julien Navarro tāna taiʻo uāti 2 hora 31 miniti, ʻāreʻa i te pae o te mau vahine ʻo Aurélie Steenland, ʻo tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua, 3 hora 34 miniti, ʻāmuihia hau te 650 rahiraʻa rātou feiā horo. Faʻaroʻo mai tātou i nā manaʻo e piti, Julien Navarro, ʻaito nō teie matahiti ʻo Nelson Montfort, tē rauti nei i teie nei horohororaʻa, uiuihia Nicolas Pérez, hurihia mai Davidson Bennett. La première partie s'est super bien passée. Te horohoro, e tūʻaro faufaʻa roa teie i roto i te haʻamāʻona. Mea maoro teie tūʻaro mai te tau mātāmua roa, nā mua aʻe ia Ietu Metia, i te matahiti 700. De ralentir parce que ça a commencé à faire cocotte-minute au-dessus de la tête. Te horohoro, e tūʻaro faufaʻa roa teie i roto i te haʻamāʻona. Mea maoro teie tūʻaro mai te tau mātāmua roa, nā mua aʻe ia Ietu Metia, i te matahiti 700. I roto i te reo farāni, ʻua vai noa mai teie taʻo faufaʻa roa nōʻu i teie mahana, ʻoia hoʻi, te autaeaʻeraʻa. Autaeaʻeraʻa i roto ia i te mau taʻata e horohoro nei, tē vai ra iho ā te titoraʻa, e titoraʻa tanotano noa rā, ʻua ʻite mata roa vau teie huru i ʻō nei, te autaeaʻeraʻa, e te auhoaraʻa. Terā mai tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau, teie hororaʻa nō nanahi nei tō mātou ia hoa pāpaʻi veʻa mono raʻatira atoʻa o te mau pāpaʻi veʻa Esther Cuneo, tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tuhaʻa mātuatua tāna taiʻo uāti, 1 hora 56 miniti. I niʻa i teie nei parau ʻoaʻoa hoa here mā, hope roa tā tātou nei veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te pō tāpati i roto maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett, ananahi pō, te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī nō tā tātou veʻa Tahiti, mai tei mātarohia tō tātou nei ʻaito, Juliano Tautu, poroʻi mai ʻō nei tō, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te ruʻi parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.